Sy dra plakkies by haar kantrok, prong pragtig soos 'n springbok. Teken prentjies in die wolke met haar vingers in die lug. Bo blink en onderstink is wat sy... Cammy, is dit die meisie wat ek op die spyt is? Hoogtyd. Oor Cammy wonder ek nog altyd. Is hy so soet en so ordentlik soos wat hy lyk? Na al die jare is ek steeds nie seker nie, maar mooi maniere het hierdie seun gewis. En geliefd onder sy klasmaats is hy definitief. Op laerskool het hy sy arm gebreek en hy kon gevolglik nie aan die atletiek deelneem nie. Hy was opstandig, glad nie na goeie raad geluister nie en hy dood eenvoudig net gaan deelneem. Nie net het hy al sy reetsies gewen nie, maar aan die einde van die dag was die arm sommer sonder gips ook. So ken ons Cameron, 'n baie mooi atleet, goeie sportman. En ek dink Cameron is waarlik in hierdie klas almal se vriend. Dames en here, Cameron Melander en catch a good time, even if it takes all night. Pass that bottle around the campfire, sipping apple pie moonshine. Yeah, we picking on them guitars just right. Everybody singing Dixieland delight, like a barber on a wet line. We just trying to catch a good time. 80 degrees and the sun ain't even out. We got a spot a couple miles out of town. And when that moon comes up, you know it's going down. We got them folding chairs leaning way back. No other plans other than to relax. And we ain't worried about tomorrow from where we at. We just trying to catch a good time, even if it takes all night.